Barangke kapal dari Taluk kasinggah di Bangkaulu, banyak pasisian nyongkui di panjang singgah Marape, pagi masuk Tanjung Pariu. Saluang kok kadiran tau anak isuana sipai dan usah bak bindalu rago kete idui bagayui lagadang cintonyo jae limau disangko ale duduana nak kandung limau disangko ale duduana nak kandung karena daerah Minangkabau di lingkungan tiga lua patamu lua tanah data kedua lua 50 dan ketiga jalua agam pandai-pandai anak dirantau pacik pituan ini mama menompang lalu indah bah pari urang usah diruntu ada urang kok jadi buah dandan oi nak kandung saluang ada urang kok jadi buah dandan oi nak kandung mendaki jalan di Panyang-Panyang sina sampai ke desa Gobah daerah Nagari Lasi Lasi tua je Lasi mudo nak kandung
Pikirkan dulu sakuliliang sabalun karantau orang nak jana nak salah langkah buruaknya dulu kita kaji sasa kudian tak pagunona oi nak kandu Wasaluang sasa kudian tak bagunona